Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui par dzaw pov tiq-anr dzaw jeq pyeuf ma. Aqduimaf yadzaw tiq-anr nae ngaq heu dzaw jir nar yawqpov navluf, yadzaw ngaq hmq par dzaw jir ngae par dzaw pov gar aqduimaf mr dzaw jeq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan aqdui par dzaw pov tiq-anr tiqkawv lof-aer dzaw ghae ma. Par dzaw pov laer aer ngaejawr, aqduimaf sanqbof yawshuif shuif laer maqdzaw ni, aqduimaf nae yadzaw dzeur yaf ngaq hmq lafkhoer anr-eu sanqbof deuq aqduimaf aqgar mr dzaw-eu jeq, bof dzaw gui dzaw-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan par dzaw pov tiq heugar aqduimaf mr dzaw-eu jeq pyeuf ma. Yawbae naqba tiq lafkhoer, lafov paw boftaq-euq arbof heudeuq-anr tersar yawkhav khav-aer gui-awq. Yawqha yawqha tersar guidov guidov guihaw-awr, aqjeq mirnae aernar, heu aqduimaf dzaw dzeur yaf sanqbof armawr deuq pyeuf ma. Nawmaf yawqha guihaw dzeur nar, saqlaq ma nae jir tiqkawv lof tiqpov par gui ma. A yawhuiq bof, a yawnyir bof, ma yawhuiq bof, ma yawnyir bof, la yawhuiq bof, la yawnyir bof, awr yawhuiq bof, awr yawnyir bof, aer yawhuiq bof, aer yawnyir bof, ir yawhuiq bof, ir yawnyir bof, ternanq, ternanq tsaev, terghanr, heudeuq pyeuf ma lawq. Aqduimaf yadzaw ngaq hmq lafkhoer dzaw dzeur yaf sanqbof daq ter nga ter hawr ciq ter deuq-aq, heudeuq pyeuf ma. Maeqhu paw tiq hmq par mr dzaw ma. Lafov paw boftaq-euq deuq lafkhoer, nawr siqnya-eu arbof deuq-anr kawv jawq-awr laer aertaq mae lawq. Yawjeq maeqjeq aer ngae, sanqbof heugar dawqcaev ghawqmya hmq miqnaeq taq-euq ma lawr. Nawr siqnya sanqbof armawr deuq-anr kawv jawq-awr mae, dawqtawv siqnya nar dawqtawv kawv jawq nya taef-a. Yawjeq maeqjeq, aqma laer heumawr siq nar, aqma laer gar kawv jawq nya. Aqma nga laer tiqcaev caev lan siqnya ma laer tiqcaev caev lan aqma nga laer kawv jawq nya mae lawq. Aqlaf laer siqnya nar, aqlaf gar kawv jawq nya mae. Gar-eu deuq aqbur aqli deuq yawqha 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 mr dzaw-awr, yawqha arnavni heu dzaw nya-eu nya laer mr dzaw-eu jeq pyeuf ma lawq. Dawqtawvluf siqnya gar dur mya lof aqjox nya aqbur aqli deuq-or. Nawmaf tsaqtsaq ni siqnya lar-eu taef-a laer ngar jan ma. Maeqhu paw tiq hmq par mr dzaw kar-eu. Lafov paw boftaq-euq deuq-anr haw-awr bof dzaw-awr lawq. Smq pov keuvni bof-awr, heu khar teq smq pov keuvni bof-awr laer aer jeq pyeuf ma lawq. Heu navmaqtser bof, heumya maqtser bof nya nar muiqdzaeq taef-a. Yawbae tiqbof aqduimaf siqnya ma-aer lawq, tersar guidov haw-awr, aqma laer tiqcaev bof ma. Aqlaf, awq-aq, lar-awq, ir ma. Sanqbof armawr heudeuq aqbur aqli deuq yawqha sanqbof lafkhoer yawqha yawmuiq par bof dzaw ma. Maeqhu paw tiq hmq lafkhoer, lafov paw maqbof byan taq-euq gar bof-anr-awq jeq lawq. Heugar-anr sanqbof gar dawqtsuif dovlarni lawr, dawqcaev tiq hmq dawqtsuif dovlarni gar bof-anr sanqbof armawr jav mae. Heugar hawr nae aqgeu mawr bof-anr nar-iq dawqtsuif byanlar nga laer hawr nae gar bof-anr mae lawr. Khoermirnae aqbur aqli deuq yawqha yawqha mr dzaw haw-awq. Aqbur aqli deuq janr dzeur jir nar, yawqha nae janr hawr-eu saqlaq ma nae janr tsaq nga lor laer tiqpov par daeq dzaq haw ma. Yawbae tiq hmq, aqma nga laer mae lawq. Khoermirnae heugar-aq, a laer sanqbof armawr yabof-anr mae. Nyiq hmq tiq hmq nar-iq, aqma arlawr mawr-euq mae laer mae lawq. Khoermirnae heugar nar-iq, awr laer aer-eu mawr-a bof-anr mae. Maeqhu paw tiq hmq, awq-aq arlawr maqmawr-a laer mae lawq. Khoermirnae heugar la laer aer-eu mawr yabof-anr mae. Yawqha navluf bof-anr tsaq taef laer jan ma. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.